Canary, que falta por entrar. 400 metros falta por entrar. Y de la cuadra Tinerfe, Fast Canary, Abrida. Será la salida a la segunda carrera de la jornada al premio Marca Puerta del Sol, con 11 participantes. Eran 12 inicialmente, se retiró el número 12. Quien sale en punta con decisión es el número 4 de Cotonio. Primera posición para el 4 de Cotonio, segundo el número 1 de Fast Canarias, por en segunda posición el número 2 de Briseida, junto a él Navajo Nights. Primero el número 4 de Cotonio, segundo Briseida, tercero Navajo Nights, por fuera viene Teniente Drevi, más abierto Canamelo, junto a él vemos el número 9 de Keops, y más atrás cerrando el grupo de participantes vemos a Bob, al número 11 de Alques, y en último lugar el número 7 Calamari. Comienzan a girar, entra en la curva del Pardo con velocidad. En primera posición el número 2 de Briseida, se queda ya Cotonio más atrás. Primero Briseida, segundo Navajo Nights, tercero Cotonio por el interior, cuarto es Teniente Drevin, quinta posición para el número 8 de Caramelo, cuando en breve van a desembocar en la recta final. Lo hace con Briseida en primera posición, dos cuerpos detrás el lote principal comandado por el número 10 Navajo Nights. Primero Briseida, segundo Navajo Nights, tercero Teniente Drevin, que se abre de amarillo por fuera, también viene rematando Caramelo, intenta hacerlo el número 3 de Sombow. Primero Navajo Nights, se quedó ya Briseida, Navajo Nights por la calle 1, por el centro de la pista remata ahora Sombow, el favorito Sombow. Navajo Nights por la calle 1, primero Navajo Nights, segundo Sombow, últimos 150 metros, Navajo Nights, Sombow por fuera, por dentro Navajo Nights, por fuera Sombow, pasa al frente Sombow, Sombow primero, va a ganar Sombow, gana el número 3 Sombow, segundo el número 10 Navajo Nights, en tercera posición el número 6 Bob, cuarto número 7 Calamari. No hubo sorpresa, ganó el claro favorito el número 3 de Sombow, que ya venía de ganar en su anterior actuación. Ganó Sombow, ganó el número 3. Hay que apuntar ese número 3 para la apuesta Quintuple Plus. Sombow de la cuadra Mediterráneo, preparación de Mauri Delcher con la monta del francés Jeremy Croqueville, ganador de esta segunda carrera. Se lo puso muy difícil ese número 10 de Navajo Nights, que sorprendió. Era su primera carrera en España, la del número 10, gustó mucho. Tenemos la repetición. Salió Cotonio muy rápido inicialmente, tomó la punta, le siguió Briseida, el número 2, luego le tomó relevo justo antes de entrar en la curva del Pardo. Navajo Nights iba muy cerquita de ellos todo el recorrido, vigilante, y el ganador Sombow venía más atrás, ahí le abre, llega a chocar, se llega a tocar en la curva. El ganador con la chaquetilla blanca y azul a rayas, Navajo Nights de verde, la chaquetilla de la cuadra Grupo Bolaños, y ahí, a falta de 100 metros, es cuando se pone delante ya Sombow y consigue la victoria. Gana por 2 cuerpos y medio de ventaja. Ganó Sombow. Caballo que apunta a la pool de potros, sin duda. Este sí, y Navajo Nights también, los dos primeros se merecen un hueco para disputar ese gran premio de primavera, 1600 metros, los mejores potros de 3 años de España. Bueno, y tenemos la ficha de jockey Jeremy Croqueville, su séptimo triunfo del año para él. 7 victorias sobre 25 carreras montadas. Y en 2013 y tenemos la entrada en meta en solitario de Sombow. Gustó mucho también el 10, el Navajo Nights. Tercero llegó Bob. El número 6, cuarto, el 7, Calamari.